Ssalamu ɛlikum, ṣbaḥ lxir fell-awen. Sagi ad d-nemmeslay ɣef lsas n lxedma n tfellaḥt, lsas-is d lxedma n wakal. Tayerza. Tayerza, yes ara yebdu ufellaḥ uqbel ad yeẓẓu, uqbel ad yezreɛ. Ifellaḥen imecṭuḥen i ixeddmen kan d iqwiren d aqabac. Anda nniḍen ifellaḥen-agi imeqqranen sexdamen ttawilat-agi n tyerza. Nuɣ tanumi nsell le tracteur agricole, le tracteur n tfellaḥt. Ya ima win yesɛan rrwadi n nnefs, pneumatique, neɣ win yesɛan rrwadi n wuzzal, acunyaṛ. Tineggura-agi kecmen-d ttawil ajdid, uɣur rran ddehn-nsen ifellaḥen. Ttawil-agi les travaux publics, d yiwen ttawil iǧehden, akka am wagi, abildozer. Iǧhed mliḥ. U yernu dɣa-nni akkagi acuni, ur yettḍurru ara akal. Wagi mačči d tagersa i yesɛa. Yesɛa imenxaben ar deffir, d uglan, yesɛan lmitra u 10 isuntimen di telqay, ayen imi qqaren les ripeurs, ad kecmen deg wakal, u ad kerzen. Xeddmen zzenzla ar daxel n wakal, ttbibrin irkel akal. Ṣafi akal yettcerrig. Ad tafeḍ yebdu-t s yirkel. Atan amek ixeddem, la yettaf uɣebbar. Akal yerra-t am uɣebbar. Hat kra n lxedma ayagi. Ma yella kra n yimɣi di lqaɛa, ad t-id-issali. Atay d akken ttwalan anagraman zdat-neɣ. Ssalay-it-id s iẓuran. Mačči ca yeqqimen di lqaɛa, ha. Ṣṣifa n tyerza dagi, ixdem abrid amezwaru, yekrez ifsawen akessar. Atan amek i iruḥ. Sya gar dagi lmitra i yellan. Iɣeḍ-agi. Umbeɛd tura iɛawed-as-id kerwazi. Abrid amezwaru iruḥ sya ar da, tura s-ittɛawad akkagi. D ayen i d-nettwali deg iḍerfan-agi. Ad yuɣal yekrez d tirni. Ana d iḍerfan. Ayen i d-isuli umagraman ad t-iwet yiṭij-agi ad yeqqar. Ata. Sik lbil-agi yeẓẓay, lmeɛna-s, uglan-ines wacu ikerrez, ntun mliḥ. Wali acḥal ntun di lqaɛa. Atna d wuglan. Atna d wuglan, nisu. Lḥaṣun, tayerza yecban tagi, ayen imi qqaren lmateryal-agi n deffir, zik nhedder tagersa, la charrue, wagi qqaren-as la sous-soleuse. Lmeɛna-s ad intu ugren ad ikcem, ad issukkusi akal, ccɣel n zzenzla ad icerreg irkel, u yernu akal mebla ma iqleb-it. C'est un labour sans retourner la terre, akka qqaren. D nnqec, d tayerza mebla ma neqleb akal. Xaṭer tineggura-agi llan kra, un courant de pensée, kra imusnawen ak qqaren a weddi, ilaq ad nzerreɛ mebla ma neqleb akal. Ahat d tagi ay yuɣalen s yerzat ad tili. Ata ihi ttawil n tyerza mebla ma neqleb akal. Win yebɣan ad yexdem ṭṭejra, ad yexdem tajnant, neɣ ahat akal-is yeqqim acḥal ur yeddifrici ara, d wagi d ttawil yelhan. Am akken diɣen llan ttawilat nniḍen. Ad nettmenni afud igerrzen akk i yifellaḥen-nneɣ. Yesqu Rebbi lɣella. Ar timlilit nniḍen, ncallah. Fi laman. Ad tt-selkeɣ s kra, yeɛni, xaṭer ẓriɣ belli ay d-asen iseqsiyen. Ɣef wayen yeɛnan ssuma, matalan, acḥal ixeddem akka ubilduẓir-agi? Yenna-yi-d ixeddem 400 alef deg wass. Nniɣ-as acḥal i tzemreḍ ad tselḥuḍ deg wass? Nektal-d dagi, nufa ixeddem-d 200 mitrat ɣef 50 mitrat. Lmeɛna-s 10 000 mètres carrés, ṣafi d akṭar, yiwen ukṭar i la journée. Deg umkan-agi imi iserreḥ, ha? D-nesmekti d amkan iserrḥen. Lḥaṣun, yeɛni, win ara t-ixemmen yiwen ubrid kan ara yexdem ccɣel-agi i lḥayat-is. Xaṭer wagi d les fondations n wakal, wanag, yeɛni, nezmer ad d-nini yesɛa lewhi ccɣel-agi. Tilifun ad t-id-tafem i le commentaire neɣ i le texte-nni ara d-ketbeɣ. Ma yella wi yebɣan ad isiwel ahat, on sait jamais. Souvent ttasen-d iseqsiyen am wigi. Afud igerrzen. Fi laman.